How Adriana Garcia bisa insight. Share this one. Ya era ida iha momento ida agora nebe que ida feita COVID-19 que iha nação a feita outro cada ida labele Carliman ida labele Basic Malu então o plataforma sira morilo ane sang ne ajuda tebes para depois ida nia transação ser ne via online day. Família tá colega? Família. Tamba tá. Ya, yeah, nesang mimi tine mai. Abe ihat Timor Leste, ita sidau bela dehang hacking ne sin license, bela dehang ne kontra lei ka la kontra lei. Tambah ita sidau kihale atau regulai dene.